Musica Grazie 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 Vai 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 Mari Vai Manu Vai Manu Vai Diego Vai Diego Vai Gabi Vai No Dai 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 2 2 2 2 2 3 3 2 3 3 3 4 4 4 5 5 5 5 6 6 5 6 5 5 5 5 6 6 6 6 6 7 7 6 6 6 6 7 7 7 8 9 10 10 7 8 8 8 9 9 9 9 10 9 10 10 10 10 10 10 11 11 11 12 11 12 12 12 12 13 12 12 12 12 13 14 14 15 15 15 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.